Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 14 tarík Jun 2024, cúkkurbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Rohingyar fúañti hár thaimor mazé táki zaibou hoiyé USA. Arkanor Mondu cóorot Rohingya ókkol áñça-úça goitté thiañ usúl gorér militeri kaunsilottún. Militeri kaunsilor hókumotoré Cainar torfóttun diyé laráir jaáñs ókkol. Bormá agagura mazé NUG r PDF or torfóttun hámela goijjé dé íbat militeri kaunsilor moot. Hóboror tofsil. Arkanor decóitta Rohingya musolman ókkol Bangladecór zobinor uore asé dé ítarar mamalar babote Bangladecór fúañti hár thaimor mazé Amerikar torfóttun táki zaibou buliyóre yó Amerikar parliamentor zimadar uggúar torfóttun budbaror hálotor mazé elan goríyore aiccé dé yó asé. Bormar decót ehónor thaimor mazé becá-becí ocánti ókkol soli aiyér dé yíanoré yó cáñgori zaibolla buliyóre dé Arkanot baki asé dé Rohingyar uore yó ocánti soli aiyér dé enanor babote yó Amerikar torfóttun perecani zahér gorí baade Bangladecór zobinor uore asé dé Rohingyar wafesir mamalar babote hár thaimor mazé Bangladecór fúañti Amerika táki zaibou buliyóre yó hoiyé. Endilla Bangladecót asé dé Rohingyar wafesi mamala ehónor thaimor mazé duré zailé yó cántir torof loi wafesir mamalar babote Amerika loi Bangladec loi ham gorí zaibou dé enan uddú 2017 lóti Rohingya musolman ókkolólla buli Amerikar torfóttun 2.4 billion foijjonto Rohingyalla modot gorí giyé dé uddú Arkanor decóitta Rohingya ókkolólla buli bála torikar sáte aró modot gorí zaibou buliyóre yó US President Joe Bidenor hókumotor torfóttun elan goríyore Bangladecóre hoóiyoré aiccé. Yián óiye dé US and Bangladesh report. Arkanor Mondu cóorot asé dé Noiyafara óite oinno fañssán fara só becá-becí Rohingya ókkol áñça-úça goitté ehónor thaimor mazé militeri kaunsilor nekrasong ókkolor torfóttun talac gorí aiyér dé ibár mazé becá-becí Rohingya ókkolottún hádama goríyoré thiañ ókkol usúl gorí aiyér dé enanoré ARC mazé Rohingyar hórkoti goiyé report diyoré aiccé. Endilla Mondut asé dé Rohingya ókkolottún áñça-úça goitté yar age talac goitté thiañ noloilé yó ehónor thaimor mazé talac gorí aiyér dé ibár mazé motorsaikel uddú endilla garí wagera uddú saikel ókkol loi foijjonto áñça-úça goitté Rohingya musolman ókkolottún ehónor thaimor mazé thiañ ókkol borazuri usúl gorí aiyér dé enanoré Junor 12 tarík házinna 4 bazi giyé dé thaimor mazé report diyoré aiccé dé enanor fúañti ana. Endilla Rohingya musolman ekzon Mondu cóorottún wafes górot aiyér dé thaimor mazé yó endilla nekrasong ókkolor torfóttun becá-becí thiañ ókkol dóriyoré usúl gorí aiccé dé enanoré yó ARC mazé Rohingyar hórkoti goiyé report diyoré aiccé. Arkanor Mondu cóorot asé dé Rohingya musolman ókkolor uore ek dháke Mog bagi zulum gorí aiyér dé uddú ar dhákor torfóttun militeri kaunsilor nekrasong ókkole becá-becí Rohingyaré thiañ ókkol usúl gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Mondu report. Militeri kaunsil hókumot loiyoré Caina loiyoré boiçókot mocuwara goijjé dé íbar mazé militeri zimadar Min Aung Hlaing só 11 taríkor Naypyidaw mazé mocuwara gorí aiccé dé íbar mazé militeri kaunsiloré endilla larái gorí fare dé endilla cis bisoddo faradori gorí fare dé endilla jaáñs sóuanoré di giyé dé enanoré militeri hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé dé enanoddo Caina loiyoré Borma loiyoré lamba thaim foijjonto cócoduri gorí aiyér dé ítalla buliyóre militeri kaunsilor fúañti Cainar torfóttun hár thaimor mazé táki zaibou buliyóre yó Cainar hókumotor torfóttun hoóiyoré aiccé dé enanoddo 2018 lótiyoré Bormar militeri kaunsil loiyoddó endilla oinno Cainar zimadar ókkol loiyoré yó mocuwara gorí aiccé dé íba uddú 2021 Februari lóti ana tin gorí baade militeri kaunsilor fúañti Cainaye aró bála torikar sáte ham gorí aiyér dé ibár mazé becá-becí militeri hókumotoré endilla Cainar torfóttun modot gorí dó endilla kissú cisbút di zadde enanoré decítta torfóttun perecani gorí aiyér dé enanor fúañti ana ehónor thaimor mazé endilla faradari gorí fare dé endilla boro jaáñs buthó sóuanoré di giyé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé RFA report. Junor 12 tarikor halotor máze Borma agagura máze military council loiyóre NUG r PDF loiyóre larái ói aiccé de íbar máze 38 zon foijjonto military ókkol mori giyé de enanore PDF or torfóttun elan goríyore aiccé de yó asé. Endilla Sagaing Taing hoóde enanor máze 25 zon, Sagaing Taing Cau Cau hoóde enanor máze só zon, Sagaing Taing Sagaing Miu hoóde enanor máze dui zon, Mandalay Taing Singkun Cóor hoóde enanor máze dui zon, Peku Taingot ek zon, Peku Taing Zengku Miu hoóde enanot ek zon, Mogu Taing Maimu Miu hoóde enanor máze ek zon, beggúne 38 zonor uore military council or military ókkolore mari félaiye bóliyore yó NUG r PDF or torfóttun elan goríyore aiccé de yó asé. Endilla military council ore lamba time foijjonto hámela gorí aiyé de íbar máze beca beci military ókkolore PDF or torfóttun mari félaiye bóliyore yó NUG r PDF or torfóttun elan gorí aiccé de enanor fáñti ana lamba time foijjonto decor máze zetodin foijjonto cánti no aiyé, etodin foijjonto NUG r PDF or torfóttun operation solai zaibo bóliyore yó hoiyé. Yián óiye de NUG PDF report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.